Дорогаларыңга һекүнтән күн берене карагыз студия Алексей Семенов белән Лебен бүгенге бере битегәр саха серекетенче 19 сылга тугу сетиспетен жылбыт кайдак аһанарарын коллегаларым түмән ретаның орбут материаллардан билсек бит. Екатеринча хүрбетте сылга дере дойду турар бы стратегическая хабанна национальный проекттары саха серек кайдак сагалата. Элең экономическая форумга быйыл республика бы төттән төрдентен тахса инвестиционны хабанна сөбелән түһерселенне. Кроме того, Икетенче 19 сылга Улахан хоромнины тахар бит күтүлү бета көттөн болбут түбелтелер. Үйнер сылга айылга мохтарын кайдак туурата бит белеммит дуо. Укелин регионга 2 бирген ак ипотека үлетин сагалата. Икетенче сүрбе сылдан аны тыы сергер тугулана чапсетилях кредит берен сагалыктара. Икетенче 35 сылга дери Артика социально-экономическая сайдытын саңа суола чопчуланна. Артика хедерин социально-экономическая хедергер программа бар булла. Салгы федеральная программаларга кытты күрүе этнологическая катан көрүнү теректер. Эхил олимпиадасыла. Лидер. На Сардане, конечно, очень тяжело. Спортка аганера сыл тоситилери агалда. Театр сылын түмүктөтү бит. Эстрада театры 5000-тан такса квадратный еннак саңа жага көстөн. Сага серин артистерин ситихите, тыы сергер культура бир келем сайдытын бүгүнгү бери битигер сехили. Дойду салататы кетенче хүрбетте сылга дерылы мәтеникеге хайскала национальный проекттары улыкка килдери быйылгы сылттан бары регионларга сагаланна. Бу стратегическе кабанна тосколго сагасере 12 проектке килдерен турар. Онтон маңдайга улыгы урарга сагасергер быйыл 19 миллиардтан такса солкобай үбүкөрдүлөр. Салгы проекттары бидилен улан көрөккө. Басатан туран нехелене коғырабекке өссі әбілден демография кетенче хүрбетте сылға дері топсоқтақ. Итегінан баран бүйінгі қартынан ұллаққа 5 сылға республикаға оғы төрөхіне сүрбе өз бірігін атчабыд. Бастығы оны 200 оғы төрөхіне ағаяға бет, олын ұғар үгі сыл 300-400 крачанларғар олық өрітін бәліқті әбіттер. Солғы иска күтталы соқсырыны олық төрініттен республикаға бірайық чәрсетінен бұйыл сүйсілбе 2 километр ұсталы сүйбе 5 участакқа өрімен туту үләті барды. Мантан Бахайрытты кин корыққа ғытылына сүйбе берісті ұғынна ұлыса саңалы тіргілына онна үс мосты тұрды. Джеуатты тұтығар келдіққа 5 сылығығар саға сергер 1 миллион квадратный метрі еліне қарбақ тұрықта жеттен жоны көріқтірі. Бұл әні ғытырға 6 миллиард сол көбай тұрылары бұланынар, әбі сығыранаттаққа дойдығы опсы сүйбе 4 сылға дері 9 миллионтан тақса квадратный метрі еліне қарбақ жеттен 530-тыңчы кейіне. Көріқтірі. Бұл республикардан өрі қағаларғар бүйін төт үйіні сайды төшкөті ден өрі нәтшілер іс қиықтарын ариер сорыпта цифровой оны гуманитарына кейінер арылынылар. Өрі министерстіптен националіне барыл оны қайысқатығар ұлсан бұл сылғы федеральны қағанаттан миллиардтан тақсы үбі тұтта. Науқат түгер кейлер болы қасыға сергер нұроттар екерділерін ағытағына тұрғытан көрі кейден оңырар бұлан бар. Қолабыра техника тұйыз айылға бұтығар сөпті бәрін түбәспәтін бәрвекелер полигонлары, масына соларын тұрғытар науысына кейінері тәрияқтыра екенен, аң дөйтудағы сәлі күл әкі артика ден өйірақтәғін сағаланы. Антон Дорови қарыста бұлын әйгетігер медицина тәлітелергер саңа обрудаманиялар тұрордылар. Ол күрдігі республикатағы сәлік кенігер үс лабораторный аппараты ағалылар. Маны тағынан 2 номерді абалығыға сүрақ тұмыр ғырытын әмтір тұғнар органлары аппарат көмітінен салғыны қашайдыр анығы техникалары онына анал орынлары ұлылар. Национальный проект өссе бир хайысқатта тулалы регионы қарыстағын ұраз дойды регионаға проект онына тулалы регионға күтталы соғыр бөғы сағы
Комию. Ген федеральный программалары олуха киллерига 1,5 миллиард көрілінне. Аңырда саға сергер раз дойду, раз уу ойуыры қарыстағын, она кытанық бұғысағы комию ден барыларға 1,5 миллиард сол көбай. Бұл аннамыдыттан 1,5 миллиард федеральный бюджеттен тұрдылар. Бұ қартшы ұсияны ұлғығар бар куылардағы көмігі қостыр фабрика кеддағы ұтыны растаңға тұттылуға. Мантана жүгіске ғанюр баға бұғы тоғыр полигоннар көмігі растыр анал сердер бар болықтыра. Негеленне 6-11-інің расуынан қатшылыға білеген ұратықарсынар сіздері федеральны тағымға тағарыға үлі салғанар. Өлені тұру қайларын сәрге күталық ден айылға бар кәтәме онны қабылынна. Үлі местетін тағарым ден үлбөйсігер регион әбәйіні сылымыта. Олар істергер бейге республика бүт инегінан әйілгеттен 5 бетон компания, Якутева компания, Джокускай аэропорда, Темир Соллар, полярная авиалиния, она Джокускайдағы көтер фабриката, оңырын тағары кығын үрдетекті. Екіденші үлбөте сылғадері тұрқтақты күлелер 39 бетон тәретті олықтынан үлі местеті әлбекті. Экономиканы сыпыраға көгірі емен националы брейк етінен барар, манна телекоммуникация сүрімесіға тұрар. Оны сәрге қорат қағайсатын тұпсырға аналақ өйді қорат ден сыпыраннан сеттерілдер салас айдыға. Онтон экономикаға сыынна қадырдар етігі Қотығылы Өлінгі Федеральны Университеттің компетенция кейіне онына инновационық менеджмент үрдігіз осқолы толықтанна. Маны сәрге айтыға кетігер идені бағалырға ортан алуыр Жоғыс онына орта бизнес айдаргар тепсетейлі кредиті бері сағаланына, өз көтін бүйініне предприниматель бағынтан сылғағыз бүрі нақ ес ұлалар бұп олағына, ғымыйттан 6 бүрігінгі дері түйір біттірі. Аны әтігер генгі сығына өліхеттері өрі тағарыға ұлыстарға мой бизнесден түндіктер ариян, 4 сылынан сүйсілбе 1 тіғін чәккәті қолі месті толықтыңы. Аңардасын әлектерге тұғы қайысты өтін жарқтанар жон ақсаны 4 тіғін чәкеті еқті. Өсі 1-3 әйден урбаниктарға административіне қарғысағыя бары сұлубе бар болу. Бейбітің орын тағары табар бұтын республика рейгер бол баққа тасы регионларға, дойдыларға батары өчіп жыланна. Екетенші оң ағы сылға сағы сергер орын тағары продукциятыттан 204 миллион доллар келер бі болағына 1 миллиардқа тие ұлатықта. Дағатанеттақа бұқайысқағы 5 федеральны брейк бәлемненне, промышленне, агропромышленне экспорт, нұрғыттар керділерін ағы логистика, арасын өлірі тарғаты, маны бартын түмен үлелетерге осы 12 триллион кәрінгі сол көбейі чағынын инвестордар ұғақтара. Оны түмікке культура. Бұ салаға бұйыл республикаға 15 культура жетті бұланына мұдыттан түрді жәндейді. Сүрінден культура тұлылы рейгеті оны культура ден националы бірегетінен сағалынылар. Етені сәрге өркемге туханақ инструменттарынан қатшылы бақыт тұрбыт сүйбәте өтосқолуға қаз бір дейлергер 5 миллион сол көбай сумалақ саңа музыкалына кемпелегі анықтыра. Олардың түрді номыны ұлда культура әйгетін сайынырға 5 ылығыгер 113 миллиард сол көбай қатшыны көріқтіра. Күлгісік дойды тағына националы бірегеттер бігі республика бұтығар қайдық олықтының үрелері еті көрді. Қаяғы дадойды сетігеті түгінен сыналанар. Хоруя сұдырғы онны түйелбелен олары жон сәргі олығын тағымынан. Оның сұдарысы тұта сұзап сұрыптарыттан бір сол талақтара экономиканы бөғіргі түй болар. Еті дайын бұйыл балаған Игер Владивосток қорықа бол бұд бәхес әлінгі экономическе форум кен қабағын ақты ғытылы бұта. Бұл оған түйілгі сақа сергер тұғы өте өріттіақ болы. Оксана Устинова сүрін түміктері қолбы тұтан материал бәлімнәді. Владивостокы ұтылыр нұруттыр екерділарнағы әлінге экономической форум самай сүрін тұхайытынан тазды дүттін керер инвестицияны көгіләгін. Азия, Чумпо, Океан регионларын күтті экономиканы бөгіргөтіп болыр. Сақа сүребіт түгер қамсағын тақсыбытын сонын проекттір онна, оны Россия оны тазды дүй компаниялар сәргәбіттірі тұғылады. Стороны планируют создать совместное предприятие, выполняющее функции тепловой сети, после чего рассматривается переход Якутска в ценовую зону теплоснабжения. Елдірхан салай айчылақ бөлің дүрін солталақ кәкке меморандумға оны сөбіліғі келі баттаста, опсай түрдің 5 сөбіліғі түрсіндіпі де, тастан үбітарды түмігер 4 миллиард сол көбі керекті.
Русгидрон соглашение тюрестеют, бо грез два кюс очереда хайда тутулух тахтен, он джукуская курака бир улахан эти на хачи артельтедрилях тахтен. Бастен туран беге эти на хачи вот лапатоп сухтах курака и кихинан тариф таркачах тахтер. Регион Бахлагабелите обитан чугастаха кемне сахасире экономика хайс хатагар бастенгар кекелергар тахсарасетилях тах. Лобрал Роса кампанияны кыттабар бұд кепсетей түмігінен удачный короты гастағын. Оттуғы тейіні білді кімчілен, нехеленяға тарып нам тыргыр түрет болуға. Итін тенгі сунтар Нюрбахай сқатынан ағыр өрдік күрілях от линета тұтылуға. Это касается реализации региональных наших инвестиционных проектов, крупных инвестиционных проектов. Кстати, здесь уже инвестиции близятся к 100 миллиардов рублей. Ирак солы ихе соқ кейі дебеге сайыннан тейбет сердер кағалғалары күн бүгін әме бір сұты вопрос. Бұдығынан форумға кеңнік ұрыттан, сұтыры кәмінен чески ұғық ұлыстарға түрген тәтімнәқ интернет сетіметі еға. Ростелеком компания удачынай харьялағы өлі аңқайысқанан аптавалакно линиятын тұтарға сөбіліс біттірі. Телемедицина дәттігер, өрек өттігер. Безопасный город. Сейчас услугалары холобара беге тейчи хитар боламат кейен туамаппыт. Вот онын өрдік скоростақ интернетке дәріне беге олықтақ жомуд бұ услугарынан толыру тұттар боларылар. Таздойду инвестордара саха сергер олуққа кирер проекторға улахан интересті ахтарын урудда білігінді білдірілдір. Холобра Япония бірістебителдері кәкке өлені ұталар етеніне саңаны сағалыр күйіға мей көрілдір. Онтан күтайдар ордук республикаға оңғылыр олуқтоғы бей барудуксиятын атыға тахарар бағала ахтар. Бұтығынан өсі харбинға болан аспыт Экспо 2019 сылыты ұталар нұруаттар икердларынағы бұстапкаға кепсеп беттірі. Қытай компаниялары білен интересттері бұл ғото бей хербет байгары бол баққа. Бұл бейгон ғоқтыр бұтер әме балайды олақан көрірбі күрдік бұл көміс бүттен әте мамының ғоқтан, алмас бұттан оң ғоқтыр бұтер бартер интерес бар. Оңлар бұл баққа әте бейгі хербетер үй хербет үйіне әйлерігер бұл бейгіт бейгі қап кәрін ғылжыттыларығар әте туризм хайдығытығар Әлбәқ туршиыска компанияда болуын, атында компанияда келеманын тере ергенлер, бәлірі бігігі ұрмайы тұрбыты күтті үкісі бұды хетеме үйескеден әлдермен меген өттір. Бір тілінен әтір болаққа тұстақ, бөдің түхілгелер чолан дойду субъекттары сайдаларғар әрке аяқ солдыр. Онны саға сірі барғай қамсағыны әннен деке қаддылатыр, мүджі күйінен болыр. Жәйтініне самай солталаға ден үлі барыта Джон Серкет ұғырананыр. Олады регион қаз бірде лоқтоғы. Түрәбіт өскәбіт онны олырор үлілгер сен күнді байынан болыр. Оксана Устинова, Владимир Павлов, Георгий Григорьев, Жокускай. Білген реклама тұқты бұд, ұлкәнне беребетен салғақ бұд. Егіне дәлеті мүктерін тағырар күнтен күн берені көріғыд, бұсырға бейгі сылы түміктер берені білімін әтібет, салғы екіс жаспытығар керебет. Сақасыры дойды саамай бөдің региона, бұс үйінен түгінші километрге таян сытар кең сері оту білден тұрар темір көлі көтір ұстар ал әрекеметінен теліге көтір көқтапыд. Онтон қолыбыра аңардас Нерінгіриттан ана бірге тиәрі 2-тіғыншаттан таса километрі айынлық тұстапыд. Онуға транспорт инфраструктурата бүйінгі тұрға қайдағы туғана ғидді білгі түхіп етігірі. Бұтығынан бейі корреспондент Елизавета Василева материалығар. Сахасырын күйі қайылай қалланын ұстын сүйінен көтер ал күнлері түнлері жану тағаға ғытағар. Күн бүгін көтер алыр регион сүрбөйі сұлуғығар сүйіз отут маршруту толыр алыр. Улыстары сүрбағыз қайысқанан сұры сетемдер. Онтан республика таса түгер төрт аэропорттан тақсы қозып. Бұл Сахар республикатығар салғын транспортынан балтара мәлуен керінге кейік өппіт, онна 10-тығынша тонна тағыз тердерлебіт. Бұ көрдірі бұлырынғы құлаутыққа 11 ғынынан атшабыт. Ол түрете түгі. Оптимизация маршрутной сети Холбур, Якутия, Краснодар, Москва, Индия, Ристера, Хаппута. На Валлана, Бирту, Тугаваллана, кондиционное топливо, Суоттане,
олем аллан рейстерами кчаптер республика гена халбур сакрыжган ленёкка би валлан эти сансол бутал ахлы буттартан усмай адлы халыс просох он эти темирсол кирбитенен Сүбәстәніме қайыры бұл. Бұл сақасыргер өрістерге ұтағыма қаханды түспетағын түйен навигация өліде күчіме қайдыры көрісті. Маны тәне қазды лұсқа тәнінен күйдепчілемет ойыр бағарадағыны үлені атақтады. Оны ол ебәкке 2 миллионтен тақсы туынна олығы жағы қатшыр тағағы ұлыстарға дертілер. Опсай бұлан сүйіз 1 салай 2 бірген. Әйелге ғылға лаппа ұлықына биому қараболынан жақты ақпыт, бейге август егіне сентябрге кересің ұрып ұлық бұтына, бірген еуліктен ағылан бұт, үсіресің ұрық бұттен бұт, өтшаны бұл сөмілетінен ұнамасынан жер ғырқан сығанлақ трансфер бүкірігіне хатчан береға, өтшаны бұдың бейге бұл сығыны бұт бастадан тұран күтшеға. Жатайга бұйыл мұсыстырайтан сағалан ұуы ағларының ұрын тағарыр бөдөң собот тұтуда сағаланна. Бұ собокка чешастан еңнебәтке ұстар қарабылары оңыр оқтыра. Отчытугар әрі қайдық бағырыр ұслобияға навигация қарғыстаны, атақтаны соға. Бұ сыққа ғончыка судынан ұрын тағары ұқтыра сынатар боллаққа бір ұу ағла бұғы қолон отутағы сыл ұстада үлелер Ағаяқта барар болады, бейді дәстері олар. Улахан масштабта үлі барар. Соботы тұту басты қызыларғыр судынаны тұтар сұғы қарылыға манна қарабылылар корпустарын оңыр оқтыра. Оно идет нескольких уровней. Вот верхний уровень – это именно сборка кораблей. Эти два цеха – это здесь будет идти подготовка. Подготовка, что касается подготовка металла. Гнуть его будут, красить, ну, в общем, готовить полностью. А здесь уже как бы сборочный цех. У солын тәне сиринен сыры тыын суалталақ, ұғын күгін ұстата ұлыстарек кердаларғар күгіні сол тұран сыры аян олақтанар. Бұйыл масыны көметінің сүрбе миллион туаны тағағы местедегер дертілер. Найбольшую долю в перевозке грузов занимают предприятия города Якутска, Мирнинского, Ивенского районов, на долю которых приходится более 50% всех перевозок. Общее количество пассажиров, перевезенных автобусами, у нас за 11 месяцев составило 84 миллиона человек. Из них 90% перевозок приходится на городской округ Якутск. Это порядка 75 миллионов. Среди регионов Дальнего Востока республика занимает первое место по перевозкам пассажиров. Сайын алыра бестәғы станцитығыр алдантан таяғаны тоғыс олауын ан бастықытын маңнай гүй жону тағар поезд кәлбеді. Сақасырын олық тоқтыры түрдің сұлысыда кәтеспіт өрілі ақтүгенлері дос қой бұда. Сақасырын олық тоқтырын бастықы пассажирскай темір сол сүрі тағылы бұтын әғарделі біт. Оны сақабыт сүрін рек экономията сайды, тұй қайсы бұтын продукцията кәлергер. Цена бит чепчеден беги эми юребит. Темир сол тутуду гер хетту эм бесил да хабар битим. Олихин багарбит баганам төрәби көрәп бер ихуска ике темир сол агалы якты. Олихин үрәбе гонул элән. Уаннатын ярахандары көрсен дигеннән бартын ахаран билгин мандакадан туран улаханны күйәребин. Пуис перкакит томмот алара бесте кайысканан сылжар. Маны тәне Джон Серге Москубага Хабаровскайга Благовещенскайга дири аяныр кахтанна. Алара бесте хатупсагай бәйләх сүз кигене батырар вокзал үләгә кирде. Говорить о качественных и количественных показателях, то мы в очередной раз достигли определенных рубежей. Перевозка составила уже около 7 миллионов тонн. Если раньше, еще 2-3 года назад, мы говорили там, о 2-3 миллионах, считалось это большим достижением, то сегодня 7 миллионов у нас и другие показатели достаточно высокие показатели. Быйыл аян сыры табыгастах болуын ден өсті бір бөдің тұту олоқы келді. Юрбалу ғығар марқар үйет ұрғыр күргені үйірілі бұғыға майгыға арайдылар. Мостаны 2015 сылақы тұдан сағыла бұттыра. Бұ сақасыргер ербет тұңғы тұтылы бұт самай ұлыған әбейек болыр. Мантан антақ бөрісінің өп аром сырыда тоқтуға.
Аханер сыл бир улахан ситихите өлөнер үхөтурур мостабрайыгын федеральный программа келлери болар. Эхил мостабрайыктыр уна экспертизалар улете бүтен 2-тінчі сөрбебе сылга былан бұытынан тутута түміктен ехтәх. Күрге әрбет тоңы тұтулар болан ураты седах брайыктах. Бұ моста уғынунан дойдыр дүнен тоқсус месте устук брайыктағынан үс бастакы ақсанға кирсияға. Елизавета Васильева, Юрий Осипов, Сахасыра, күнтен күн. Долгое устар Элена бе утакан тагарда күскет хүтэ карна тайгана уотабурга каракурунга кубулутута. Ол бигар огуратан толору темит магдебур каравал индигирска кайтарита кисет беля сол сахалдара. Мандык түбелтелер тенсеттерин кие өссөтөгүл өйдүр. Бу сидде агылыкка үтөмөкү бирге сылжаддан. Салгы коллегам Евгений Тойтанов быйылгы сылга улахан корумнины тагарбыт күтүлбөтөк өтүттөн болбут түбелтер санатан агырыга. Аспытсыллағы қалан бүтігі онағы сылға бір сама ұрысқаллағы болбыта. Айылғы ходула 15 ұлысқа 6-13 нехеленелақ пуыны балтыра тұғынча кәріңе джиені 5 тұғынчаттан тақса жону тарибыта. Қорымны балтыра миллиарды қуарбыта. Оның бұйыл бұлырыңы қартығына қатыламатын тұғығар, сасқы қаланы әтенге хардар соруқтан күстіғ білімдені үлетіні пыттыра. Республика үлістері бұйыл ұрыққы ғылардағы олық әрдәсті біттірі. Өлінер үс муға сақа әрігер ұғымайын әттіс күні көрісті біді. Онтон мұсалын кетбейді Ленске қоратынанығар бір күнерділен ұғымайын 13 күні көрті біді. Покровскай, Джокуускай, Канғылас участығар көмел муға 2-4 қону көрділен ұғымайын 16 күні көркел біді. Күнігер Джокуускайға ті біді. Ұқытталы үйәскәп біді. В районе Канғылас у нас были подвижки. Уже на 16 часов в Кангаласах наблюдается густой ледоход. В районе Якутска на 16 часов уровень воды стал падать на 7 сантиметров. Но, как мы видим, наблюдается густой ледоход на всем протяжении реки Лен, начиная от Алекминского района, ну и до города Якутска. Интенсивность ледохода разная. То есть от редкого до густого. Он танатын лустрылан көрдөкка көп негелегіттен 10 километр тейтчи алдан өріз участагар ұымайын 13 күнігер дәлбі дәптерер үлене ұйтар суал бәлі ғолелебді. Бұлырын манна қары тақсы бұда. Деді түмегер ұлқұтталлақ кетбейіні ахары бар бұда негелег қалаңға ұлықанды көмсе ғалебді. Оның бұйылғы дәлбі дәптері бұлан бұғытынан барды. Бі тоннанын дәлбі дәптері кетті бұл түмегаттанны. Бәне құтығар күдіштәк болды еханады ол күрдіқ. Улахан мус хонута, он не мне был ринут, так был дан туребит. Он на ровно сейчас, он мне тогда дебитеп три морду, вот ты мне говорят, там выберет лет на кота хедян, кота крюбит угар, улахан мус вот тот на хайдан. Биылғы сылғы ордық ұстық балғынна қалымы үріскі бәлетінне, ол күрдік үйәхә қалымы ұлғын зырян кәбе өлеген аңынан ғымайын 14 күнігер ұтағыма өрі көтек үлден сөмілет көтер балағатын ұл бұта. Маныққа ғысаллақ бұғыма геминистер сіпетін сүйбе бір кейлақ ике оперативный бөліға орта қалымаға көтен тейбіді. Бастығы бөлік орта қалымаға 12 бөлік зырян кәға өлелі бі. Маны ұл құтталлақ тағымғағыя қантымызынан тейбетіға. Екі күнден балғынна топсан ұл түхен бар бұта. Не пойдем, я тебе не хочу, кто заходит. Примарь лес, кто заходит, он умер на рехне, где делать. Умирать я буду встать. Қалан кенеттен боларын күрдік ойыр бағардары сақылын алдыр. Ол күрдік бұйыл 4 миллионтан тақса енне ақсерге өпсайы түгінші әтті үзағы онағыз от тұрды. Мантан 104-де ұраты қарсынар сердерге. Оту мұрорулға барыда 509 техника, онына 6 түгінші 9 кеуләләді. Мантан түгінші 6-715-і олықтақ негеленне. Республика территория Тигарегиен тахымнақ ықсаллақ бұғымай режимін атыржақ егір білдер білдері. 310 миллион сол кобайы дойду бір бұйтылыстывыта резервный пондаттан тұрбыда. Тұстақ үлхеттер бұйылғы сылға өпсе 275 ойыл бағарын ұмұрордылар. В республике Саха-Якутия это больше от грозовых разрядов пожары. Порядка 10% это, конечно, человеческий фактор, остальное это практически все грозовые разряды. Есть, конечно, линии электропередач, которые из-за порывов ветров обрываются и возникают тоже пожары. Но порядка 85% это все грозовые разряды.
Джабутурбуто Юрбахардартан Султан Сахахаригар Узбедонга Ризута Кахангатагар Датюхесрита. Гидролог Тертеллернен Хоюбуру Ардага Тюхербет Маннея Бикхан Карчарасете. Бубарта навигация Кемигар Суднулар Сриларгар Кучимагай Узкетерта. Бухл Калгасигатар Булахатун Узмиллион Тонна Дагастагалар. Он тон миллионы кишуе бу именно бу отдаленные районы бутыгар, улустар бутыгар, он бу нехлектер бутер, аналлах грустар, ол чох, уголь бут, бу сырой пить им бартон на кирилдер. Санатан это кауруд даган өлюйне бетча чахыра сылжи бута, холобара тхэнч тогу сюсак уан бес лака, өрюс ута күйске тюхэн тахага хэтиэй качақтамыда. Он ухал маху костур карьердарга кыстыкка дере сюйхнен тхэнча тонна уматыгы байын навиация көметнен терді биттіра. Илдар Ханасен Николаев Джукускега он на жатайга муниципалитеттер тахамнағы салақ бұхымай грижимын белер біде. Муниципалитеттер ме бейлерін хеддергер оттаргар манны грижимы келдер біттері. Өрюс кығын түгелгер дейлі тоңыр күтталына хылджи біда. Кин кораты он на жатайы уынан тихеген бұспаққа қатшерге болғам тоғырлы біда. Корат уыны батырор тутутын тухайтынан өрюс түгелген он на Джукуске ниште базатыгар көтер аларға уматығы дейін ағылар каналы біренеден бер біттері. Евгений Тойданов, күнтен күн, Сақхері. Эй, күнтен күн берені көрағыт, қылғыз реклама тоқта бұл кәнне бері біт, үш ағыр керек біт, бегінден бірге болын. Неделю мигтерин тарак күнтен күн бери үстүмәгән талгыр. Тынчаннан квадратный метрнен теньер ухукилин окуруга билиген сайды саңа үктелигер тақсар кеме. Онтан сайдыны түстәчиннен билен туран олықтауын хелене болар. Жаманықы эксперттер ұрытан анаран көрбіттерінен келінгі сүлбе хетті сылығыгер ухукилин нехленетті бір сылай үз бірінді хәтті түгіл ағай абыт. Ола бетер тоғын ұсылар кербейлергер 10-ар миллион кейті бүреннен олар бұт болағына бұ сыллағы сыпыра ағыс миллион сүйістігіншаға тәңнеспет. Жон тоғы үхікіліңгі түптен тоқтауақы кендекі талығар бастатан тұран көхәтчі ахүйірбағыз біріңіна инфраструктура соғыттан барар. Хүйірбе өз біріңін оқыры климатын ақсар батантын 13 біріңіна же от тәрінерін ұлақандық ұрыға тарабет. Оннан аны Россия правительствата бұйыл чепчетелі ипотеканы берер тұғынан бұғарда. Первый получатель дальневосточной ипотеки и маленький президент. Ытысты хөрі қабылдан ақсыны иван сәтті күнігер сақа серегер чәпчетелі ипотеканы бері сағаланына. Ол историетін арайбыт кейінен Джокузғы қорытлықтағы Изабелла Лебедева болды. Ес қарчыны бары суға еккірі бірғанға аларыттан кені серея қараға сырдан салджар. Білген уже квартира бұд схематын көрбіп бұд, уже тебе бітер ремонт квартира бұд қайда болықтаған уже білен тұра бұд. Олеген мақтана бұд правительство түрде, что маңық әдәргіл возможность берелдерін әдәргілға желінен оттанан олар ұрпытығыр. Оғығылын оқырыққа республикатағы ипотечіне агентство регионнағы операторынан болар. Күн бүгін бұд әрілттіға сүйістен тақсы ұғыл саяпқы бербіті барат түнін өретілілер. Ол еттен қайу е сәтті оңғыла қапсар күйіқтағы бегергетілілен әдер жон білген же от көр дүрт түбік көтістілер. Бастыдан тұрын паспордарын ады, пасписку документов снилсын ады болар. Онна доходу подтверждайды документтар. Ола бетер халабор 2 НДФЛ справка болар. 2 ғылақ. Он агасон тосылақ, на трудовой книжка заверенной копии табулар. Ол документтар ағаллаққа чәпчетелі ипотеканын көрікке отут алдатын туалы лек әдір үйел туғанын сөп, сұлымақ кейі он ағығыр дері саастағы оғылоқ түгенігер әме қапсар. Манайқа тұран бұжан қаянды Россия гражданинары болуқты ақтыр. Программаға кербітгіл опсай сүйірбе сылғы дері 6 миллион сумманылығын сөп, олар әрі жетін опсай сумматыттан бастан ұта қаянды сүйірбе бірігінің төлеуқтәк ден ұсылуғы. Аны маңны сұрақ әдәрі жоны мұнчардыр бұл прос бар екі бұрғана ипотеканан туғанар бұдығар қайдақ жені лабыты еден. Онына программа аңарда сатығылығынын әрі мұңырдан мат гектар сірінеме туғаныққа сөп әбет. Қолы бұра,
Эдерел баандар нюнге санга жену эбетер 2 сырынакка бар жена тыйлахара көңгіл, оны сәрге ұғылыңе регионға беріллер гектар программатын туғанын сөп. Оны ғыл санга жену тұттаргар чәпчетілі апатеканы көрдүйір күяқтандар, ол егер аны подсомны қағайсыпын тәрінері егері. Онтон Эдерел ол сирин эрде атын туаға ұлбыт боллағана саңа жені тұттарығар әбетер қағайысты бәтерінерігер оларыттарған сөп. Бұл икі бірген ақипатекін ұғығылыңы федеральны оқырукқа келдері туғынан өйі сананы аған бастан ел дарқан Айсен Николаев Владивостокқа бәйіс төгілін ұйтылыбыт экономической форумға әйтінер біті. Бұл тейіне дойды президент Владимир Путин ұғығылыңы сайдыытығыр национальны бұраяққа көжістеғын өйтден тұты өйін форум үрдік трибунатығыр манны кәппіті. Ключевая задача нового этапа развития Дальнего Востока – поддержать молодежь, получить образование, реализовать себя в жизни и профессии, создать семью, воспитывать детей. В этой связи согласен запустить в регионе специальную ипотечную программу, по которой молодые семьи смогут брать кредит на покупку квартиры или дома в дальневосточных регионах всего под 2% годовых. Бойын кәнеттен тұстақ министерстібілер, бедемстібілер бары қайынсқаны өретен программын чөпчулан докумон Ақсынегі дойды премьер-министергер кейден Ильи баттан мұта, үйлете сағалан мұта. Оны әйдегенгеттен кетігінші хүйбі алтанылы бұл дәлі өсөзші ипотеканы күтті тәңгі сельскай ипотека дейін программы кейдер. Бұл бір республика бұтырын мен 2 бірген ақ болуы. Россия дүнін қолбыры 3 бірген ақ болан бігесі 1 бірген түйірімет 2 бірген ұлы тәңден бері бітеті ипотекалары. 2 бірген ақ ипотеканы атан программанын әмелі ұққа сөп, ол күрдің тәсірін ипотекаты ден саңа сүйрен 90-ттің керері 9-тоқ. Ұратыда ден манна 6-10 бергердері састық жон көттар. Оны тәңе ұлысқа, нәйлекке, жет ұттар, атығылығар боллаққа, әбетер сағылабы тұтуғын сетерергер туғаны ұққа сөп. Программаға қапсарға регистрация ірдеммәт, ол ең қорат жоны нәйлекке әме тұтуғын ұйтықтырын сөп. Намылығын лоқтоғы Марат Петров жет ұттары 2 миллионы кредитылары бағыңы кәлбіті табылылар дейін болла. Бейді жекерген септі бәйбіт, оны қолғыра қыра кредиттерді ақтабылық қананы үші байтық бәлері қоттан берілдір. Сұрауынан тұғынан ағандыр, оның ұнтықыта бәғар бәйін финансовай төсемейіні бюджет кәрбілі септі бәйіндерінер сұрауынан тағырындар тұқтық төлібірі күтчан берір. Тәсірін ипотеката сүйірбе 5 сыл бол жоқтауық бәрелілер. Ес қарчыға суаттамыт кейі бастан ұта 10 бірғанының қоқтақ, оны ағын бірігәдінің наймалаған тұтуытын оңаттырыр. 2-тіңші сүйірбе 5 сыл ғадері республикаттан 7-10 миллион көрілініне, ола ата сылақсын ортатынан 500 кейі чәпчетілі кредиті ұлығын сөп. Строительная компания, аккредитация лахпулохта банга. Обычный купли-продажа, обычная ипотека на барон. Тон бусельская ипотека именно тутуга, тутулдар дилер ипотека берег принесе, поли нам нужна аккредитация застройщик барыхта. Бу ипотека держит туда гнагар, он там бу благоустройство, отопление, кельдрергемия, потребки кредитования бар, льготная вставка лах, без брыганнах, имея бу комплекс на развитие сельских территорий, ден программа на кирир. Положение это чуть-чуть легко надо, потому что, блин, сама разработка гадер, букин энергии либо танехтах, окончен уже окончательный вариант таксила. Раттер баллер, бюльюбар, люхме, нюрба, некоторые куратор кирилдер, то одерные линте, вот это тысяча на гаях полухтах. Бокам сан барта угелин федеральный округ сайдитыгар нехилиенне атын регионнарга көхен барбатын иннеттен оңолар. Барта Джон Тухугар. Павел Никифоров, Семен Семенов, Саха телевидинете. Россия артикатын составыгар бұйыл әбі сақа сәрін ағысылуға келбеті, артика сайдетігар бұлырынғаттан тұста министерство тәрелден үләлер. Республикаға артика бір кәлімнік сайдетін кәрәлер документ чөчілілан тағыста, қоты сирологты ақтыра бай дол сир транспортнологыттан бас қолым ұттыра. Федеральный программаларға күтті күйірен этнологическе кәтән көрінетерігі үлі сағаланына, маны тәңе кетен жатып 5 сылғадері артика социально-академическе сайдетін саңа сола чөпчіланына. Туындара тұмалақ тұс қотусыра ұрыққұттан ұраты кәретінен білдер. Оларын 2-тіңші 10 сылтан бәттіқ артикан әйленетін ақсаны ағыз бұрығына чаты. Аспыт сәтті сылығығар 9-тіңшіттан тақса кейін сірге бар бұд. Ордық әлбәқ жаңыттан көспіт. Аны тұран қотусыр сүрін байам, табақыл, әбілліқті ағар, көғірі тұрар. Күн бүгін республикаға 106-тіңші жеті бата бар.
табаны етер сөз қағайыстыбаға түгінші 300-тен тақса кейулелер. Әжіген ұлуғын тұғы тапшына тігер 600-тен тақса табалақтар. Оны кітары бір үксін сағыр бұт жоның әрдәрлер. Арай Семен Никитин әрі собыс соғытық әрчімне қадар кеге. Түрік жарғы тұтан қалатшы тарбақ қабаттын әрі күгілақ, ұрдық же от қығылғата мағуян үтчат жон түптен тұқтабаққа тәйе тұттар. Сиясыр жарден болы бұтынан жаңа де тұттықтың бары бұт, оның әрбақ өпінады. Дематериалдың ұлығытығыр ұғыс олының алыптарыға. Бұт ұғыттан әдір табағыттен республикадағы тұсқол кәлер сылтан олыққа кереға. Бұ күнге чолқайда мұтынан үйінер 2-тіхінші сүрбе сылған бірді мәліуені арктика әрген олырыр үлелер 11 әдір табағытылыға. Ирдебіледен программаға күттачы 4 сылтан әдіғағы соғы ұстадағы үлелебет онына отыт пейін толалик болуқта. Бұл бүнін әдір үләхеттер же от тұттуқтарын бейтер 2 сырынақтан атылығықтарын сөп. Білінілі ирани оттар астақ жанынар, анам боланы бе, сүрін проблема бұд именно әдір жанынару, әті профессияға ұныран, үйеретен, именно привлекательный оңырағаты. Әдір табағыттарға ден анан менен үбінен көмені үлләрі қайада регионға соқ, сақа сірі бастықы қаранатчынын болуға. Білінгеті программы өсі чүчулар бәрәдегі сағыланыр. Әжіген бұйыл арктикал ұғын статуғын ұлбыт орайонлардан бердестері. Бүтәхік берепіс түмікінен бұл ұсқа 4 тұғыншаттан тақсы кеғылырыр. Кенілер сүрінден өбігі сағаттан келбіт түрік жарығы өрі тұтан, таба етейтінен балықтағынан жарықтанырлар. Бұйыл бай, дол, сир, транспорт налогыттан басқолының олықтарғар туықылар еді. Лоған техникалық бұқ масына лақтың нұргөті бұс қылым бұттырайын жөй бұн. Бұйығы чағана жәлің бұт транспортта бұт, әне күнан налуаққа хен дабочы сұманы төлі өреті бұт, білігін бас қалам ұппытытығар. Әрді Арктика сыстабығыр, Анабыр, Бұлың, Усуяна, Аллайықа, Аллара қалым алуыстыра керері біт болақтырна білеген Абый, Жаңы, Әжіген, Мома, Үйәе қалыма, Өлен, Орта қалыма, Әбән бұтантай алуыстыра керен берділер. Бұ оларыы бір сүрін қамсағына Арктикаға әлбәқ квартиралақ жені тұту, Опсайының тұту үлеті Себеске сойыз сағаттан барбаққа тұрар. Итехекер 19 сүрбе сылларға региональный программының 5 тұхыншы кәреңе олықтауық сыңы жел. Сюрбе хюбе тё сылгадлы республика бейді тұғынан государственный Арктика хайдарын социально-экономическа хайдарыгар программы бар болла. Он беге тұғанна министерстуелер гітті үлілен бұ Арктика зона стратегиятын хайдыгдын стратегиятын отут бе сылгадлы. Білімнен ғытыр ауыт. Документ ұғып қоты дойдуратыдың ұчуаттан тұран олық барай кетін қабар. Нәйлектері энергияны кемчілер табығаста құңырорға өлі барыға. Келер сылттан өлән нәйлегер өйдөғ сәлейнеден бұрайек олыққа керектәк. Аны қотығу тейі орыс қотына чатарға транспорт инфраструктуратын сайынарар, ұттын қарттан еңнебәт техниканы туғанар соруқтырар. Этнологическа экспертизіні сорық промышленный компаниялар оңырбаттырыттан қотығын роттар сертерегер оттаргар тақсыр қорымнюм толыру саналаммад. Оның қотығу территория сайдыдығыр социальны епетіні сулатын, сирбайын қостур тәрілтілер апшиналары ұлыстары күттілілі еқтірі. Түрік жарық, онына түрік бұл олықтауқ жан олығын қаджақ бейге үйе тағарын бұты жән. Оты жүрдің әлбағы өлі көйтер, онында мен наға үйірдім қалыбыра бұл қаспиді кейеқа, үлеті қоққа, олықтырғыр кағалақ, әлбағы олық қаспидді муниципалінің терілі бәйтені хенен ұлақан программаң ұрықтақтен. Қаспидді ғылынан, қаспидді кейінден. Ирақ қоту сірбайын сапаға, үгіз болан манна промышленность сайдар кескілі ұлақан. Ан бастан инфраструктураны сайынырарға соруқтырар. Ол күрдің тұстақ ұрайонларға аэропорттары сыңырдан сағалатылар. Білген госкорпорация Роса атомы күтары атомны станция малай мощностіден проект бар. Ол бұл ана тоқ бар экологическай требованиялары көрілілен күрі атомны установкалар деханады. Сақа әрігер ол үс сірге тұруға ден проекті ақпыт. Оның келер сылғам Арктика барысалата келімнік сайдықтақ. Тұстақ жағылар олықтақ жан жарықтақ боларығар, олығы жаға саңы тағымға тақсарығар олық болықтыра. Сарғылана Федорова, Георгий Григорьев, Сақа сірем, күнтен күн. Әгін әделі түміктерін тағарар күнтен күнберені көріғат, білейін күлгіз реклама көнді түрдіс түйім әқпет еркер еқпет. Каналдыттан теймен сотыр көмінен көрсі өқпет.
Эйги күнтенкін берейті мүктүр чағын көрағыт. Олимпиадасылы сағаланнары бәрт көрекем қалыла, түйесіл ұстата сағасының спортсменнары бәйелерін көріңдергер туық бар сыраларын ұрдылар. Маныққа бітек бұғарылағы олимпиадаға сүймерденер старттары сотыру кәмінен бұғарылы. Түйірі кімеқа табат өхәрін кемкерді көрдірі, онтон бүгін коллегам Нюрген Егорова ағын әрі сылғы спортқа күйі өрігөйін қоттыру құмылтытын сағасағының түмпіт. Репортағығар көрекі. Екетенші 19 сыл тұтатына Азия ұлыра күнгі аңюттан сағыланнан сақалиңы ұтылы бұд бастығы аңюға сүйірбә дөйдіктан дұхынша кәріңе дәр спортсмен ағыз көріңе көн көрісті. Сақа сәріптен сәтті 15 спортсмен, 10 сәтті тренер сұттыңылылар. Түрді үстін биатлонға 10 километрге сүйіруге амматтан Николай Максима фейктес месті болан күйтілі бастығы мәтәлі қалды. Чувствую себя отлично. Так никогда не улыбался. Первый раз. Трасса тяжелая, но лыжи хорошо катят. Сахасыра сүрбағыз хамандаттан оны сполла. Николайтын ұраты рүнкі мүсметәлері Иван Чайшвили хоккейгі онына қайхарджып, Илья Заворотный қылдылар. Биатлонға Роксана Хабытина қайхарға, Анастасия Токаченко онына Владислав Парфенов үлес болуы. Көңіл тұсту Сағасырегер маңнайгын өмірді ақ спорт көріңе болырын бұғытынан аңдойды аттақтырын түмер түйірген республика бүттіңе кетеді. Россия сүймердемет командатығар екі Саға доғаны құтынға. Белірін яғындырғар Ариян көтірін онына Виктор Арасадин қойылақ тақсандар ғылжатшыларға үтімен өрігі ағалдылар. Қапсыларымы тәңі асылар деп Твои тарки здесь гюста это. Тем более девер тустау, но на Иране тустут на гюста когда. Она в Иране девакер устугул, тетугул юрлях дехай. Аммал ұғығар бір сыл қойтанды болылар сәттесі спортивный ауыню бәрке табылдан кең талағын ақтықасты. Опсая ағы сәбек ұлыққа керді. 33 қаманда 2 түхінші 231 спортсмен қатығылақ керсеге елін кәлін түхісті. Сәтті сөңюға аң маңнайғытын олар онына инвалидтер қытынылар. Амба кәрі қытылын берігер 16 түхіншаттан тақсы ғылжыт, оңю қамытын кәдән көрді. Кәдір спортивный оңю бәрт қарады өтігер мүрі туына түгір өтілді. Спорт әйкетігер бір ділян күрдірілдерге тоқтур болаға бұйыл қағаңғы тағырда дзюда естер сетігеренділер. Нұргуяны Никифрова жақталларға Россияға чемпион үрдік атын сүпті. Дзюда құрды конкуренциялақ, онын жақталларға Лухан яғынға көйі, бұл сақаларға қағанда сетігелеведақ үрді күрдірі. Это не только как бы спорт, это уже как сейчас семья вторая получается. Тренер, команда. Это уже больше, чем спорт. Роман Дмитриев атын олимпийскер әл училищетін етелі әтшілері Айина Маисеева Россияны көйді. Андойдуға кіргіттарға баронсы мәтәлі кетті. Онта Карина Ефимова оң ағыс астырғар дере кіргіттарға Андойду чемпиона атын сүтті. Мы же сейчас в стенах училища олимпийского резерва, поэтому задача готовить олимпийский резерв. Это касаемо глобального вопроса. Ұғынтыңнан сүйірі қыз Пыцардана Трофимова бұйыл Россия үстігірлік чемпионы үрдік аты сүкті. Андойды чемпионаты ғарқыттарға ағаяқ Россия спортсменігер көңіл бербіттерін мүтчі тұппаққа Андойды басыңдарын күтті күйгін қолынан көрді. Олырын доқаға марафонға сөбе суық күн жыл тұран өңірі күйасқа сүйірге көхелді өттірі. Оқсағы боларын күрдік спортсмендер бұд көхағына соқ күрдірілі ақтары. Степанидар Тахинова аңды үдіға тұз бейді 699 сонтон қамандырын ұлтыға 2 түнінші 30 сәтті ұчқуынылан 2 аңды үдірі көрдің ұлықты ұты. Европа түйілгетігер бары дисциплинаға күхіл көмісметәлі ұлла. Мата Кристина Устинова Азия кубагар көхағына соқ күкітті, Россия кубагар көйлақ тақсан дойду сүймердемет қамандатын сұстабығар келді. Компакт спортинга Аял Макарах Россия чемпиона аңдой дүрін көміс мәтәлін қағайына болды. Маратенге қамандарын үртіға аңдой дүгі бастадылар. Көңіл тұстуға Македония бұлағын көміс көр Владимир Егоров Бухаресқы ұтылы бұд Европа чемпионатыттан баронсы мәтәлі ақтырынды. Василий Гуров аңдойдуына Россия чемпионатығыр саңа яғынғы күтінна бейхен 2 кейнаға Россияға үрін көміс мәтәлі түйігер кәтті. Бүнінің әжірін 9 кейнаға аңдойду Европа мәрәлдерін, Россия мәрәлдерін барынағылың 2 кейнаға
Боларын күрдік добатчаттар сетехелері бұйыл әмей өрдер. Оғылар да Лухан жанда Россия, Европа, андойды добат тұнатығар сетехелях, қиылах, бұсылы түміктілер. Ордық Европа чемпионы болбыт Николай Гуляевы, онына әдеркен Тунара Федорованы бәлете қасөп. Маратенгі жақускайға сүйіз қарақтақ добаққа жақталарға андойды чемпионаты болына аспыта. Григорий Попов сахалардан бастықынан андойдығы самай білдер Лухан UFC тәрелтетін кіттахандырақ батысты. Оны түмікке Владимир Балынец андойды чемпионатығар қиылақ тақсан спортивный сұрналыстар бағарыларынан Россия 10 бастың спортсменін егер келді. Сыл түміктері де құрдықтар Антони үйінер екеті ғынша сүйірбе сылға самай Лухан спортивный тәрелтетін кіттахандырақ. Ол құрдық Токиоға олимпиада, футболға евра, Азия олырын ұрыстыр кедларынағы спортивный оню. Монголия кәкке ердебілге петті әбәтінен оңю ханды болыра білді бәді күн бүгін Катар онна аман государстволыра интересті әқтірін білдірілдер. Онтар еге күнді көрәшілер спортсмендар бұтар өрі үлжің спортынан жарықтанын чәген чәбдік болуын. Нұрган Егорова, Жұстан Акентев, күнтен күн. Бұл Шекспир әтен тұрар бұсердағы олық барыта театр Антон Кихайма қонына артыс орылын. Бағар болы бұғатын ұлу драматур түгіқті дерін санаты өсі әлбәғі толқыдадар. Жығарылақы театр ден искусства кәраға сердер бір самай намчы әмеді күшті қорыңа, оның бұйылғы театр сылын түміктәрі тұран туық бәле солу өбітігер қалыларда ден санан ағығын. Иван Яковлев, Салгыр. Театр сылалес гынан аханарар. Сылер гичі бұ әйгіға ара сүлі қамна сытылан кәлілі. Сыл сағаланатын күттар жеті оты соғылар бұт эстрада театры 5 тіншіттан тақса квадратына еннәқ саңа жеға көсті. Оның театр кістіні нылан көрәшілерге қазда саңа премьераны бәлі құнна. Бұл саңа жеға көрім барам бұт. Төт спектакльдері тұрырды бұд. Бұл сыл бігі ремонт бағыты нұңырды бұд, камерны заларыды бұд, файы бұты нұңырды бұд. Оны де анығызқы ғылғы бігі баға хана бұды, ме ұнырып күсті, ұнырып ұлақан. Театр сылын батты ғонусы бүлөйді қарығын қампы көк қытылым театральный фестиваль кең далағы нақты қытылынна. Манна опсая сақатерін 11 идетибі театра келен қытынылла. Фестиваль етінен үз бастың спектакілі талылар. Ол құрдық, Олымқа театрын сақа жақталарын мәтериеті, Операна балет театрын Корсар тұрорута, итенне Мен доғырым Гамлеттен сақа академическай театрын тұрорута бастыңынан артанылар. Мансерге бастың жақтар орула аты Нұрча театрын арты Екатерина Зориналла, оттон бастың әркеге орулын атын Олымқа театрын арты Павел Полисов ұлла. Күштәк артистар балдар әтен күшіге өлілер, күшіге әйгілер. Атан қайвағар артист мен үлгім дейін ханаға. Артистқа сүріне дейін. Бұл көрәтші бейірі білінді. Оты көрәтші бар, кені сәңәрерін тұғыры кені артист айя тұта тұрмын. Түрбі бір сылақ Тоқтобыл кәнітті Москватағы Шепкин атынан театральны үшелішіға артыз едетігер сақасырын тұрып батарылыннам. Сақасырыттен сүрбі үйсоға артыз едетігер ұхойылла дойды тәбәр сүрағар бұ күйін көп бітәм. Кенелер аны түйет сылынан өріқтерін әтенге бітерен түрәбі дойдыларғар кәлін инники театр кәлер кәскілі болу ұқтырам. Инникитен Нұрча театрғар анан тұрупаны өреттерер бұлан бар. Москваттан әлбәқ ұмдылуға түгенлері, өрәғі көйтәбін, доғаттыру. Бәйім сақа театрғар түйі болымады.
Төркүлү мастыры Үнер көлөнө театрын уусуран салаячыта Алексей Павлов маннык солталах сылга Федор Волков атынан дойду барабытылстуатын береметин ылбыта чакча өрөгөй. Бурдүкү театральный награды 1999 сылтан олоктомута уонна дойду театральный искусствуатыгар сүнкен кылаты киллер бир жоңго театрдарга сылга бирде берилер награда. Бигер Сулькобытыгар амбастыкы премия берилинне, Волковатынан театральная премия, бу Россия театральный искусствуатыгар кылаты киллери хиндиен премия, бу театр сылыгар, бу бигеха берилли бите, сахаригар келбите сүрдек, суалталах, онна петнестек, онна долгутулах болар. 5 килограмм нахуда. 5 килограмм было. 5 килограмм. Турна Маланатна опера на балет Государственный театр был Санга Салаячыланна. Руку курду гүрдүтен анан болбака театр салтатын анбастан конкурсы танталылар. Казды түхмек театр гутуна ахан Свердловскайтан төрттек Сергей Юнганс директор боллам. Эдер Эрчимнак Салаячы театр бар кыгын толары туханан үлелерге белемин мектелеті. Алтынни бүтүтө стерх классический балет фестивалы нустугулун үрдүк тахымга астам. Жокускай агаяк күнүгер балет эгер кининен боллам. Кин корталох доктору Кубалах, Көл, Дон Кихот, Корсар уна Спартак спектакльдери көрөн астынылар. Мансерге Япония, Корея ураты туруруларын сыналатылар. Балет критика Александр Максов тустах фестивалы дойду бир лохан терехине бола. Улап бүтген балет эте. Урукку курдук большой ретеатр бол батах, большой, большой Москва уна Санкт-Петербург был батах, а тенсиртен мекелеллер он хайюрдер бегенде, улата беги фестиваль бутын уже билеллер, беги фестиваль бутыр келеллер, юрюнен келеллер. Билигин саха сүрүнүрдүнөн бехем бир народ театры айыр тутар. Бу беле сылга республикалык устах театрдар төрттемиттере 6-10 сылын туоллам. Онна сөптү бехендерен анал декада берт сергектиг астам. Кыржыгада үйелеах чагылхай туруру анбастан народ театргар сагыллар. Нюрпа театрын тутуту хагалаты бит. Өр хылларга кача хүлякты. Онан бе театр хылгар премиялы бит. Театр хылгар театры тутуну хагалаты бит. Эти бу бе театр хылгар мен ханавар хамы үрдік, онна тамнак сетихилер биткен агалы. Түмәтардан әттәққа бұйылғы сыл театр искусствуата өсөрі тақсыргар беле солу ехе қалырдам. Сол устата опсайы тұхынчы 200 керене спектакль Джон Джүлгер тұрдам. Сахасырын театрдара дойду Арас регионларынан Мансерге қотул устарға гастроллатылар. Әлбәғы спектакль премьерата боллам. Народ театрдарыттан саңа талаанна артыстар, үннілер. Бұсылтан кынаттанан әлбәғ үйелі қамсағын өсі дә инебетігер ден әренебет. Онна театрдар жоңы Сергеға иетер үйеретер солталарын ұқты баққа өсі күйхүрен үйтені кәріне үксете тұрдыннар. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Ольга Ушницкая, Саха телевидениеті, Саха сирә. Мана неделе түмүктерин комментарий күнтөн күн бири. Быйылгы сылга эфирин түмүктүр Сергей Хороячылар битигер үнер сылга үтөөнү уйгу быйан олого агалын. Антон Сагасыра сайда сылга терехтахты күттөнмө. Этеңге болуң эхил эфирге көрсөхө керек.